Sslam ɛlikum. Wagi tettwalim, lwerd-agi, qqaren-as talgwit. Imeqqi-d i zzawya n Sidi Ɛebderreḥman Iluri, ruḥ akken ad taliḍ iɣil, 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 arma tewweḍ ɣer Cellaṭa, ad tṣubbeḍ arma qrib ad taweḍ ɣer Uqbu. Qqaren-as talgwit. Talgwit-agi atan temɣi-d ɣur-neɣ i taddart n Temlilin, deffir udernu n Sidna Yeɛqub. Yewwi-tt-in Ccix Ṭaher, Ccix, ɛafwan, yewwi-tt-in Ccix Crif, Allah yerḥmu. Ya asmi yella yeqqar i temɛemmert n Sidi Ɛebderreḥman Iluri, neɣ asmi yella yesɣar dinna. Yeẓẓa-tt deffir udernu n Sidna Yeɛqub, tmeqqi-d, nekkini ur ssineɣ ara isem-is, ami abrid-agi ssneɣ isem-is. Steqsaɣ dagi, nnan-d tagi neqqar-as talgwit. Talgwit tettemcabi ar wuzzu, beṣṣeḥ ur tesɛi ara isennanen. Sslam ɛlikum.